posachedwa apa kupasilani maspeech asogoleri ena amene nawonso akufuna kuzapikisana pa mpando wa president ku chipani cha UTM. Padakali pano anthu amene aziwika kuti afuna atayimira nawo pa mpando kapena kuti kukapikisana nawo pa mpando wa president ku chipani cha UTM convention imene ikhalepo pa 17 November. Oyamba ndi Newton Kambala, achiwiri ndi Mai Patricia Kaliati, achitatu ndi Daliso Kabambe, ndipo achifolo ndi Matthews Mtumbuka, komanso osayiwala Michael Usi. Padakali pano alipo anthu 5, ndipo tatiyeni timvere ma speech yawo ndipo mutiuze kuti inuyo mudapasidwa mpata okuti mukavote ku convention mungakavotere ndani pa anthu 5 amenewa. Azodiaki ndani mukamapereka zizindikiro zosonya chala kuti muchose network ya live ndikhulupirira tinalipira tikamachoka pa muti choserako chifapenda pona publicity secretary watusana yankhule pa live coverage ndiye ndrama zathu muti pasako pang'ono tigulire mbatata popita. Ife ngakhale munthu atalemba chiujeni atalemba chibisaliro chifisi chake atalemba mayina ake onama pa Facebook ife timaziwira kuti chikwanje ichi ndi chakuti chikwanje ndipo mukamasonyaso kumasonya maso aife amang'ana patali ngati mphaka aife timaona patali ngati chome. Ndiyeno ground likalipiridwa kuti panopa pakhala boxing katilo wamo groundimo ndi mwana waina cha ground yo tikamamumbuza makofi mwina cha ground yo asati chose pa chifa ground yo talitani menelo talilipi koma mwazuka nonse ndati kunena kuti tabwera kuno kusakupepesani anzathu akumpoto 1 Dr. Sausilima ni mwana amene mumankonda ndi president amene mumankonda kumpoto kuno ndi nyamata amene mumankonda kumpoto kuno ndi ekhayo amene samakonda wina aliyense osang'anira nkhope ndi amene anazusa mpoto kuti kuli anthu amene tiyenera kuwasapota ndi amene anabweresa poyera kuti achinyamata atenge nawo mbali kunkhani za ndale. Tabwera kuno kuzakupepesani ndi kuzapepesana. Tabwera kuno kuzazusa mizimu yose. Dr. Sausilima Shalinini Muluzi osamena anapita ndi Dr. Sausilima ma bodyguard yake osamena anapita ndi Dr. Sausilima wina amene anali wa protocol wa ku Ministry of Foreign Affairs kuti kumene muli inuko mizimu yanu iuse mumtendere ndipo maso anu akhale akuyang'ana ku Malawi. Ndipo tabwera kuno chifukwa Dr. Sausilima anakwatira kuno. Tabwera kuno kuzakupepesani chifukwa Dr. Sausilima anamwalira konkuno ngakhale so simunamuone. Chinali chofuna chathu kuti ngakhale afikeso kuno musazikane nawo koma sinali zolinga zathu kuti zitere kuti zisatheke nanga tingapange bwanji. Tabwera kuzakupepesani kuti kudandaula kwanu kukhale mmapemphero kolona amene anagwira Dr. Sausilima akhala ali ndinu mmapemphero anu asiku ndi siku kuti akumbukire komanso kuti inuyo mukumbukire. Awotu anali Mai Patricia Kaliati amenenso akuonesa chidwi chofuna kukapikisana nawo pa mpando wa president ku convention ya chipani cha UTM pa 17 November. Padakali pano tatiyeni soni tuone munthu wina amene akuonesa chidwi. A church amene munakoza mwambo wa misa wokumbukira president wathu wokondedwa amene anamwalira pa ngozi ya ndege ndi anzathu ena 80. Mmodzi mwa anthu amenewo amachokera kuno Selemani amene anali pilot wa ndege imeneyo. Ndifuna ndikupepeseni anthu akuno chifukwa cha zimenezi komanso ndipepese mpingo wa CCP kumene amapemphera mayi amenewa. Pepani mafumu amene mwakhala nafe pano chifukwa choluza mayi Selemani kuno komanso ndikufuna ino regional governor ndikuthokozeni chifukwa chopanga organize mambo amene wachitika ino ndi komiti yanu. Pompano ndaona muli limodzi ndi a director of women akuno amene swala shadow MP
komanso pala Shadow MP adera lino akaliwo ndikuthokozani chifukwa cha mwambo umene wachitika pano. Asaonda Mr. Aying'alule pepani kuti mukulephera langula lero tikanakonda kuti mulangule pano. Ndithokozeso papadera Bambo White chifukwa chokhala nafe pano. Ndikuthokozani kwambiri chifukwa zimenezi. Ndiyena nonse amene muli pano ndikuthokozani. Ndisananenepo mawu pang'ono ndimafuna ndipemphe DJ ayimbe nyimbo imene ndikufuna nonsenu mukapita mukhale mukuyiganizira kuti chaka cha mawa tidzasankha munthu molakwika, tidzasankhe kuti tipeze mwayi woti zimene amafuna President Saulos Chilima zidzachitike, zimene amafuna kuti nyimbo Saulos Chilima azathera panjira. Saulos Chilima amafuna kuti dziko la Malawi anyamata ang'ono azipeza chochita kuti azipeza ndalama. N'chifukwa chake amakamba zoti akufuna kuti chaka choyamba cha utsogoleri wake muno Malawi tidzachite create 1 million jobs. Maloto amenewo sanathe. Komanso amalankhula kuti akufuna Malawi Newton Kambala amenenso nawo akuonesa chidwi chofuna kukapikisana nawo pampando wa president ku chipani chimenechi cha UTM pamene akuchita masankho awo a convention pa 17 November. Tatiyeninso tione munthu wina amene ali ndi chidwi chofuna kukapikisana nawo pampando wa president. Deliver this nation from the dungeon in which it is. We can ensure that the vision that the late SKC embraced and he was seeing in his mind, that has to be delivered. Mulindi UTM muwiri wa usi ndi winayo kapena ndi mmodzi. Ndi mmodzi. Kunja kwa anthu maona ngati ndi muwiri. Anthu kunja kumaona ngati ndi muwiri koma ndithu ineyo wankatine. I'm not a member, by the way. So from my perspective, I'm not a member as at present. There's only one UTM. There is only one UTM. So awa makandi malenzeza awiriwo ndamene ali kunja amene sakuona zankatini. Ndimafuna titatha kukambirana zonse muyang'ane kamerayi ali pamalo amene akutionera madzulo ano otsatira chipani cha UTM, my delegates, they are watching us tonight. What will be mawu anu omaliza, your parting shot? And ndimafuna kuti muyankhule mawu anu mchichewa. Mawu anu omaliza usiku uno ndi otani? Brian, mawu anga omaliza ndona kuti andofe 2020 tinayika pampando a mekaniki amene sanapange mochitira mekaniki galimoto yosazora ngaikonze bwanji nde malamu konza galimoto zamoto yasokonekera mmene zasokonekera aliyense mdziko muno akulira kandi anyamata asukulu ali pasukulu kaya ndi anthu ogwira ntchito mdziko muno kaya ndali mikanda nthawi business chuma chonse chasokonekera nde chifukwa chake aliyense akulira. Chifuna kuti anadziwe kuti kodi galimoto ndatengayi makonzedwe ake ngotani ndi mawa tikavotere UTM. Chifukwa UTM ndi chipani chokhacho in my view na assessment imene chili ndi strategies zabwino, ndondomeko zabwino, maganizo abwino. Oso unaluyankhula kwa Dr. Daliso Kabambe amenenso nawo ali ndi chidwi kapena kuti akuonesa kuti nawonso akufunisisa atakapikisana nawo pampando wa president ku chipani cha UTM. Padakali pano tionenso munthu wina kumana ndi ziphinjo zosiyanasiyana. Ndikayang'ana chipani chathu cha UTM komanso mmene dziko lathu la Malawi lili pakadali pano, ine ndili ndi chitsimikizo kuti utsogoleri ngati umenewu ndiwo ofunikira kwambiri pokonzanso tsogolo la chipani chathu komanso dziko lathu. Ngati a UTM tili otsogozedwa ndi masomphenya atate wa chipani chathu malemu Dr. Saulos Chilima, mzimu wawo usentendere, omwe
anali ndi malingaliro akuya achipani komanso dziko lathu. Ngakhale kuti achilima anachoka pakati pathu, maloto asanakwaniritse masomphenyawa, ife tili ndi chikhulupiriro kuti ngati mtsogoleri wa luntha, achilima anasiya mwa ife luntha la utsogoleri okwanira omwe ungakwaniritse mwinanso kupyola maloto awo. Ine ndiokonzeka kugwira ntchito imeneyi. Ndili nako kuthekera komanso mbiri yokwanirisa izi. Choyamba, ndikufuna kuonetsetsa kuti chipani chathu cha UTM chili ndi mphamvu ndi umodzi monga kale. Ngati ndingasankhidwe kukhala mtsogoleri wa chipanichi, ndidzaonetsetsa kuti chipanichi chikuyenda monga chimodzi, ndipo kuti chikutsatira ndi kulemekeza ulamuliro omwe msonkhano wathu waukulu uzakhazikitse. Ntchito ina yomwe ndigwire mosapumira ndionetsetsa kuti chipani chathu. Ubu unali kuyankhula kwa Matthews Chinombo Ntumbuka amenenso nawo akuonesa chidwi chokapikisana nawo pa mpando wa president chipani cha UTM pamene akukonzekera masankho a convention pa 17 November mwezi wa mawa umene ukubwerawo. So pano ndikupasireni ameneno ali president wa chipani cha UTM. Amene anatisankha kukhala vice president. Ena maganiza kuti ndimanyanda kuti andisankha vice president magalimoto onsewa tikuperekeza nawa. Ndiopanda phindu ngati anthu sasangalala. I am not here to showcase kuti omona magalimoto. No. Ine ntchito imene analipasa Dr. Lazarus Magafe Chakwera ndikuwathandiza iwowo kuti mavuto amene amalaya kukumana nawo munthu wina aliyense tithane nawo. Achilima zimene ananena za ngongole timalakula ndi achilima atu nthawi ya kampeni. Ngongole nkona ineyo ndayikakamira ndife kuti ngongoleyo anthu alandire, and I'm here for that. Mulembane kaya uli ndi chipani kaya ulibe chipani, mulembane maina musipanga business mukapita ku NIF. If they don't give you ngongole, my reasons yake osamveka, report that to me. Mujiuze ine au report to the president. Tuwa president akufuna alliance atani kodi alandire kunja kuno kuli mavuto bali anthu wena alibe chikole nawo mkafunsa kuti chikole ena ngobwera okhatu kuti amunditenga ndineyo ndibe china chilichonse chikole achitenga kuti. That is why talankhula ndi ANIF chikole atani kodi palibe. Akuonesa chidwi chofuna kuzayimira nawo pa mpando wa president ku chipani cha UTM. Ndi monga mwamvera maspichiwo komanso monga mmene mukuwaziwira anthu funso nkumati kodi mudakhala mwapasidwa mpata mwachita mwayi kuti mukakhale ma delegate aku chipani chimenechi UTM kuti mwina mukachite kuvota nawo pa convention yawo imene ikuchitika pa 17 November mwezi wa mawa. Inuyo mungakavotere ndani kuti akhale mtsogoleri kapena kuti akhale president wa chipani cha UTM kufikira lero lino mpaka na kuzafikiranso zaka zina 5 zimene zikubwera kusogolo. Tapangani komenti ndipo tifuna timve chifukwa chimene mukutchulira president amene musangotchula kuti wakuti koma mufotokoze bwinobwino zifukwa zimene mukunsankhira amene mutatchuleyo